Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Victor, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Orpilla family ti Santa Ana Cagayan, Da Fernan, Pastor Romelson, Kuya Lito, Wendell, Michael, Dante, from June Orpilla. Enrico Lagadon, Dombrica family ti Allacapan, Cagayan Valley, from Mary Grace Enrico. Belated happy birthday kada Herman Ayon, Concesa Obilas, kastamet ni Auring Aclaray ti San Clemente, kan Panay Norte, Magsingal, Ilocos Sur, from Shamie Rose. Caridad Ancheta kan Evelyn Arok ti Ilagan Isabela, from Isa Cutie. Valdez Petina family ti Bersamin Alcala, Pangasinan, Johnny kan Rosalina Valdez, Marisol Marilorico ti Bautista Pangasinan, Kamahin Petina family ti Rosario La Union, Jessica Gina Lynn, Riza Rochelle, Princess LJ Ashton kan Lita ti Santa Barbara Pangasinan, kan family Cabral, from Priscilla Cabral ti Jeddah. Shout out kada Linda Pasyon kan Jasmine Rivera. Gutierrez Bautista Lagmay Pascual kan Pastor family ti Minusikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan. Adarna Rivera Sabas Galamgam kan Gutierrez family ti Prado Omingan Pangasinan, from Ivy Gutierrez. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Victor. Dear Manang Emmy,
Umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras nang runa dagiti mangbukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Adamot kayat ko nga isalaysay apadas ko ajak tupulos malipatan ken ibilbilang kon atugot iti dana ti biag ko. Kayat ko nga ibinglay daytoy manang taamok ngamin ang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Kat sapay kumamet tamapili ang maikan biag babaan to YouTube channel yo. Ilingad daklangan manang itinagan a Victor adan asawak ken duametten dagiti anak ko. Dispensaron dak kumameten no jakon inlanad ti address ko gapo itinapateg arason ko. Narigat ti panagbiag mi tamaki extra aklaeng iti construction. Pasaray makitang danak met kadagiti agparaep ken agpagapas ta isupay ama inayon a para gastos mi iti inaldaw. Nang runa ket agad adalen ti inauna nga anak ko. Kidawak pay manang nga aramaten nyo kumalatan dagiti nagan nga inlanad ko iti surat ko tanasukatan amin dagitan. Inggagara kon a pinanaganan ti tunggal maysa a mairaman iti innak isalaysay agsipud ta adda ti tao akaraman arara emek iti kastaunay. Ket kayat ko a maprotektaran nga uray karaman iti pakasaritaak gapu iti nalaos a panagyaman ken panagraem ko ken kuana. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Narabyan ka mat Victor. Wanaling, ta inuray mi pa'y ngamin tinang pasweldo kada kami. Aywan, Sabado gayam ita. Isa nagsweldo kayo nga agkon-construction. Wan bakit? At itinasweldok. Naikisay ditan ti inutang ko ang merienda di store. Kastoy ko maakanayon tapno umanay a pagbiag. Minton saan ka manon ang maka-extra iti construction. Awan manon. Sana bale atag sapulak mo't iti pakitang danak tapno adala tapag sa pulak. Nagrigat mo ti kastoy. Sapay agis eskwela ni Junjun. Agat gatas pa'y tay adi na. Nakidit mo't ngamin ti gatas ko. Ano saan tayon bakit? Te importante, saan tayong aglanglangan amangan? Kat kastoy latang nga agnanayon. Tumakdak ka lagi ti ubing. Di pa'y makalungaw mo't na tao iti rigat. Sang kasapul, sang kaapoy tayo mo't ngamin. Alay? Apay nagbiro ka ngamin itinasaysaya at trabaho. Di ko magpermanente kamot Narigat nga rod bakit? Tanababalaang mati adal ko. Hanya nga rod nga Aganos nga rod da tao no isuti ko nam. Nanang? Napanan ni tatang? Napanagbiro kiti pakitang danan na. Tanalpas mo di construction nag-extraan na. Di na ginanapay ko mananang. Kaasimot ni tatang. Tila mapan na pagsapsapulan iti pakitang danan na. No di na aramidan ti kasjay, matay tayo iti bisin, anak ko. Maminsan lang mo't nga ginanan ni tatang, nanang. Untunkuan, nagsakit. Nakarkaron to na sana makatrabaho. Ay, saan nga agsakit yaman? Tanapig sa tibagi na dayjay. Nakarkaro ako mapsot na awan aramidan na. Kasta ka din, nanang? Wen anak ko. Ay, wen gayam. Mabati ka dito balay Tay nakibati ka datatang ni ading mo. Mapanak namin makitsenda ita. Di sumuro taklangan ni Jayan Daapong. Saanan? Awan agbati dito balay. Agyan kalatan dito'y tamabi itaklaang mat. O sige nga rod, nanang.
Tatang, ayan ni Nanang. Ay napannaimpulang tayo binulod mi apagkartib iti root ni takaropa. Apay aya? Ibatik pa'y kumakada kayo ni baby, tamapanak makitsinda. Di matawan obra nila kayo mo ita. Awan nga rod tatang, ngam na pa nagbiro kiti pakitang danan na. Kasta aya. Ay nagkagat at talaga nila kayo mo anak kao. Awan sapay ina na namatan. Kasano nga rod nga agina na, no kastoy mo tibiyag me. Sang kasapul, sang kaapo yan, ako nada. Na, apay alayng, ani apay lati makunam kan ni Victor nga asawa. Saan ka na makasapol iti kasken kwa na iti kinagagait? Kung nakarod nga agsapul laangan iti permanente at trabaho na, urayan niya ditan, basta permanente. Kat makasapol tulat tamat, Ay na, di ka unay alayng, ta ang mga makapanunot iti madidya asawam gapo iti kasta nga aramid mo. Reklamo ka, reklamo. Ni tatang mo't. Ala, ibatik nga rodo ni baby kada kayo. Tapno makasubli akmot laang adagos. Tanabati ni Junjun iji balay. Bakit? At titangdan ko nagdalo si Taro bayan da tatays ko. Ni, naimbag man, tada na sarakam anak kitang danan. Kasano? Itay lumabas sa kitayan da tatays ko. Nakita nga gagay kitaro bayan da. Nakapudpudot ti panawin. Kung nakatulungak lang takasimot nga day kay naran. Amangan kit din ma-heat stroke pa'y. Kat, si Kanti pinagdalos na. Uy naling. Kung nasaklat ta ka nun, tatangdanan nak. Kinayat kumutin O, di day jay. Nagdalusan taro bayan da. Mayat ang arod no kasta. At nga ro di bagbaga na trabaho. Kasla, alanganin akmat bakit? Ha? Apay, anya ka no at trabaho. Driver ka no. Agsapsapol di gayem ni Mrs. na nagbalik bayan iti driver. Kabayatan ti kaadana diti Pilipinas. Ni, mayat apay ako na mga alanganin. Kasano kat stay in mo't namin alin? Sinabado akla nga makaawid no kasano. Katman ano ko ma? Sayang day jay lakay. Kayat mo nga oray linawas lang nga makaawid ak? Apay ko maasaan ngay. Manmanon ti masaraka makasta trabaho. May mayat day tan, tapno di ka kakaasi ang mapanagbirbiro kiti pakitagtaggadam. Sige no umanugot ka. Kasaritak to nga ron ni tatays ko. Mapan mo kasarita adagos inton bigat. Ang mga numaunaanda ka. Sayang day jay lakay. Nakalpas iti adal ko manang Emmy, isa akong formilatan ti masarasarek ko apakitang danan, tapno ada maiyawid ko iti pamilyak. Nang runa pa'y kasabali ngamin ti ugali ti asawak. Nareklamo unay. No daduma, masaksakitanak pa yan iti panagsasauna, nang runa no awan trabaho. Aging ga iti ada nang ijaya kanyak iti trabaho, nga medyo agdwa-dwa talinawas laeng a makaawidak. Ngam idinaamon ni bakit ko ti maipapan iti dayta, isupa yun tinang pilit kanyak tapno aplayak dayjay at trabaho. Iti ababa sarita manang, nakasarekak nga rod, a driver ti may sa abyuda, a naggapu ijay abroad.
Basta, da kayo lang tagnana ditidak kalabalayo, madam? Wan, siya manipod si Mangpeta ka nagapoy dya abroad. Nabati nga min dagiti do nga anak ko ijay, tada trabaho da. Naimbag man ta na panunot yung tinagawid, madam. Wan, takayat ko nga iliw-liwag ti pupusay ti asawak. Sumot ti kayat dagiti anak ko tapno makaaliwak sayak ka no. Kas tagayam, madam. Iso nagsapulak iti driver ko, tadya kayat ti agmaneho ditoy. Kasapulak ti driver, tunggal ada papanak. Aywan kayam, ada ka di asawam? Ada, madam. Ada da iti bariyumi. Naimbagmahan ta pinalubusan da ka nga agtrabaho kanyak. Nang runa kat stay in ti kayat ko. Tano makalagipak, rumwarak. Kasapulak ngamin na talaga ti trabaho, madam. Kan, agsapol ngamin di asawak iti dakdak kala sweldo ang mayawat ko kuana. Kasta ka di. Well, saan ka alugi ti pasweldo kan ka, Victor? Basta tong palam amin na kayat ko, kanipaaramid ko kan ka. Awan ti agbalin a problema ta. An permanente a trabaho ni Victor kunam. Wan tatang, simrak a driver ti may sa balikbayan. Nay, nasaya at mangarod no kasta. Saan kamot siguro nga agreklamo no maipapan iti sweldo ti asawam? Saanan tatang? Ta sigurado adakkel ti masweldo ni Victor. Ta stay in iji balayda. Tunggal Sabado laang nga agawid dito lugar tayo. Anya? Manugot ka? Asaan nga inal daw nga agawid sa asawam? Tatang, okay lang dayta. Ti importante, dakkel ti sweldo na tapno makalungaw kami matbasit Ay nay kan alain. Talaga ka di akwartalaan, ti napatagkan ka. Dayta mo ta talaga ti importante tatang. Jay magatang mi ti amin na kayat mi. Kanagsida kami iti naimas. Nga oray awan iti dinayaw di asawam. Tatang, sana balit agawid mo tunggal Sabado. Iso nga okay laang dayjay, tatang. Aling bakit? Adakon. Naimbag man. Nagadumot na itaimot mon. Inggatang mong samot amin na sweldo mon. Amano awanon tinabati kanya. Bakit? Saan na nakisayang ti sweldo? Impayawid amin ni Madam Dagitoy. Ginatang nanto pa'y ti daduma. Isongarot ang narabianak ang nagawid. Ta napanpay naggatang kat inlakam na tayon. Nagsingpot mo't gaya man di amom. Manmano ti kastala kay. Wen bakit? Nasinpot ni Madam. Saan pa naimot? Say-saya atam nga ro ti trabaho tap nagbayag ka kenkwana. Manmanon ti makitam akasta pagtrabahwam lakay. Wen, di kagdanag. Dagiti ubing ngay. Nasapadaan na turog. Gusto lang, tayo pasyar tayo dahin ton bigat, kalpasan ti pan nakimisa tayo. Bigat ton ti Lunes nga agsublak ija ayan ni Madam. Madam, ada ka di pa yung masapul yo, sakbay mapanak iti pagturturugak. My kapay dito, danggayan nakpay, Victor. Madam, aduna yung tinainom yo. Ang mga numakapadakas kada kayo numasobraan yung matiag inom itarak. Saan? Kaya't ko laang ti agrelax.
Oh my God, tukaw kay ti abay ko. Madam, Sana ya, ako nakan ka. Atap no agbayag ti serbisyom kanya kat tungpala maamin nga ibaga. Adoy, inumam day tay Victor. Alahan, saan na ko mapabainan? when ma'am, Kasta ti kayat ko. Natulnog kamot kayam. Amom Victor, naggasat ti asawam. madam, Ngamin, saan ka lang nga natar? Nagagat ka pa'y. Kasta ti kayat ko iti lalaki. madam, nabartag kayon. Di nasaya at mapan kayo maturugan. Gusto ko man ti panaginom yun. Sika talaga. Sige, ang kayat ko nga itulod na kiti silet ko kat di nakpampanawan. Manyapay lang arutur urayam. Asibayan na koon kat mapantan iti silid ko, Victor. Nasingpot tibak na ang abalo ang nagbalin nga amok manang Emmy. Managparabor pay. Idi ununa na, jak pulos inikkan iti kay papanan tinalaos a kinasingpot na kanyak. Impaay na ngamin amin, ultimo ti pagkasapulan ti pamilyak. Tunggal agawidak, ado ti papayawid na para kadagiti agiinak, apakaragsakan mo't unay ti asawak. Agingga iti ininot a nagbaliw ti trato na kanyak. Adda dagiti gundaway ano masobraan na ti uminom iti arak ket iparik na nga adda pa naggusto na kanyak. Ngem likliklikak manang Emmy, tadyak kayat ti agbasol iti asawa, kanjak kayat a madadael ti panagtalag kanyak ni madam. Manipod idi, tunggal adda payawid na para iti pamilyak, pagkadkad-kadakon manang. Tadyak kayat nga addan to isidir na kanyak, kat agsapulton iti kasukat ti araramidan na, banag apagsiddaawan mo ti asawak, tamanipod idin, tunggal agawidak, tilaengan sweldo ti iyaw awid ko. Naimbag man ta si mangpot kan lakay, nasapa ka man ita. Wanaling, nagpakada ka na sapa ka ni madam tapno makaawid ka dagos. Ang mas daawak. Mapalpaliw ko atong galagawid ka kat awan mo tan imot mo. Sana kas idi abastan titit itad ti amom kan ka. Apay, umimimutan? Saanan akas idi anaparabor? Isa atong galagawid ka kat ado ti mayaw awid mo para kada kami? Damat ti sweldo kay nyawat ko kun ka. Gatangam latan ti kayat yung agina. Saan na masapol nga dati aggapo ko ni madam. Nga masayang mo't. Wano, sikat ti agkad-kad-kad. Di mo't kunakan ka asaya atam di serbisyo, tapno agbayag ka iti amo. Mabalin ka di aling, saan man aday ti pagsaritaan ta. Tinapatag, nakaawid ak, kat imot ko ti irimit ko asweldo kun ka. Ay, sige, ano iso ti kunam. Malangarod, inka agpalersan ta isaganak ti meriendam. Amo ka na banog ka naggapoy ti ayan ti amom.
Nagsubli ka din ni Victor itayan ti pagupobraan na. Wen tatang, itay pa'y bigat Apay, ada masapulyo. At ang amin madmadlaw ko kan ni Victor. Anya ko matimadmadlaw yung kan ko na tatang. Kasla ka na yun nga danao nag-apampanunutan na tunggal adda di tao. Pagkunaan nyo mo tatang. Wan ata tunggal kasarsarita kat kasla may mayang. Awanan na disigod agagan ay gayan na iday. Ang mga no adamat parikot la. Pagparikutan na ko matatang. Nagmayat to pa'y ti trabaho na iti ayan ti amo na. Ngam ti babalawag. Saan na nakas ide anakad ado ti papayawid ti amo na para kada kami. Tunggal agawid iti den nami. Ang mga no mabain matan anak ko. Pagbainan na kumangay. It-itod da nga rod. Nakapuyan naman kit din ate amok. Amom si Kaling. Day tala pa kairanudam ti kitaan. Amumot Amakan kit dinadamat parikot ti asawa mi ti trabaho na. Awan tatang, mamati kayo kadi kanyak. Ay nadi ka agsigsigurado alay. Kasaritam ti asawa am tamarikrik nak atalagang adda ti sabali ama paspasamak ken kuana. Di ka kumagbalin ama nagimbubukod anak ko. Di mo iparik na ken kuana anaragsak kalaeng no adda maiyawat na ken ka. Ni tatang mo, pilay bagbagana. Katagpay sumat. Di mo mailibak kanyak ti ugalim alaeng. Potot ka kat amok ti kinataaw. Talagang awanan ti groceries nga yaw-awid mo Sweldom la talagang ti yaw-awat mo kanyak, Victor. Ada ka di parikot mo, Victor? Ibagaman kanyak? Kaya't kung dagikat iti trabaho kita yan ni Madam Ali. Anya, mauyong ka din. Kakaiso ng adan permanente a pagsweldoam. Ita agikat kakit din. Balinswag mo ti utak mo. Di ka katsaysaya atan ti trabaho. Takakaiso na dakdakkelan ti mayaw awat mo kanya kasweldom. Ngam ti matangtang danam iti kumkumpor miladitan apakitrab-trabahwa makas ide. Alin? Aramatam mamatay ta utak mo, Victor. Saan aday ta kinasadot mo ti agado? Saan nakasadot aling? Amom day ta. Ar-aramidok ta amin tapno maipaay ko ti pagkasapulan nyo. Matlagayam. Apay nga rod akayat mo ti agikat iti trabahom. Anyan tumanan nga iti panggadam. Agor uray kan tumanlatan iti pakitangtang danam iti dandani di pa'y makaigatang iti 1 kilo abagas. Alin? Isa mabalin ka di, Victor. Di ka man agaramid iti pakaluksawak. Saysaya atom kit iti panagtrabahom ka ni madam mo. Nagmayat ti trabahom. Imanehuam laeng. Saysaya atom kit diti makilangan kan kuana, tabarang isubli na ti sigod nga aramid na nga adu ti papaiyawid na ken kaapara dito'y balay. Kasta ti kayat mo? Nga oray pa kadadailan ti pamilyata? Kasano ko maamadadaal ti pamilyata no awatom dagiti ititad na ken ka? Agpanunot ka man si ka, Victor. Di mo pagturayan ti kinakapoy ti utak mo. Kadagito'y apanawan, rumbang laeng nga agbalin ka na sirib, tapno pumintas ti masakbayan tayo. Nawatam! Nay, apaw. Nagadumat ng dagiti gargartiyo di tao. Nagadupay ti grocery nga da iti kusina yaw.
Lolo, imaindagas ni tatang itay. Indagas. Apay, apaw. Pimadaw ka di matlaan ni tatang mau. Lolo, indagas na lang dagitoy. Kan kinasarita na bit ni nanang. Kalpasan na, napanan. Na, apay ngay. Katno Sabado mat ita. Di mat linawas ti awid na. Kada Sabadaw. Jakam mo, Lolo. Ayan ni nanang mau. At dyan silid, Lolo. Kaduanan ni ading ko. Kasta aya. Alata kasaritak man biit ni nanang mo apaw. At ang amin napatag nga ibagakkan kwa na. Agingat ka ano malapdam ti bagim nga agkadkad kanyak, Victor. Madam? Awanan ti mailibak ko kan ka. Agdadatan nga amom nga gusto akan ka. Katno labsan ti agsarita. Awanan ti mailimod ko kan ka. Agsipod ta makitkita nakmat alamo-lamo no daytay malpasak nga agshower. Ngamdi mo mailibak kanyak, nga damat na isang sangayan ariknam, tunggal masiputan na kalamo-lamo nga gapoy jay banyo. Raraaman kayo, madam. Sapay lang kumahat. Okay. Mawatan ka. Panggap ko ti agbakasyon ni jay Bagyo. Ikuyog ka. Anya? Madam. Di mo kunaan, adi na kuyugan. Pasat ti saritaan tay di simra ka driver ko. Nga obligado ka mangimaneho kanya, tunggal ada papanaksan ka di. Madam. Saan la bakasyon ti aramida kay J. Bagyo? Adapay na patag nga si kaswag. Kat ti kayat ko, kuyugan nak. Apay nagsanaay kay tinaunag. Madam, mabalin ka diya, makasarita kay tinalapat. Apay kit tinasaan. Sige, agsarita ta, Victor. Ibagam kanyak no anyaman ti pampanunutan. Ay akas ta ti Jarmaw nga umay mangibati kada kami kaninanang mo iti buridek nga anak kiyaw alay. Masapon ngamin nga inakiji pagpapayan ni Victor, tata. Apay. Katno nasurok makabulan nun asaan na nagaw-awid. Anya? Day tati agpaiso, tatang. Idi pa'y kanikadwa bulan tinaudya pa nagawid na. Nang isangpot iti abastumi ken nangibati iti nawadwad agatad nga aramatan mi kano. Nay, aguray ka man alay. No nasurukan ang makabulan ako nam. Kaya't ngarod asawon asaan ang nagpakadakan ka. Ha? Anya ti kaya siya asawan, tatang? Kat no nasurok mutan ang makabulan tinapalabas, edi imay na kayo imbilin kada kami kaninanang mau. Tatang? Day tatipod no, anak ko. Oray kasaritam ni nanang mau. Dua kami akinasarita na ide. Imbilin na kayong agiinata, ikuyog kanu ti amo na. Anya? Ni, saan mo ta nagpakpakada kanya ti di, tatang? Basta nang yag iti nagado nga abastumi, kan nang ibati iti nawadwad agatad. Awan na pulos tim bagbagana. Ay sos, daitan dyan nabayagan nga ibagbagakan ka alay. Dimot ka na yun nga ibagakan ka din akasaritam ni Victor tanadlaw ko akas ladamang burburibor kan kuwana.
Tatang, Ti amomi kan ni nanang mo akit nagpakadakan ka. saan tatang? Masapol ang mapanak iti balay ti amo na. Masapol nga agsarita kami. Asino kumapay ti madanon mo ijay kat imbagak lang arodan kan katipakada ni Victor nagkoyog da iti amo na. Awan dan adi ti lugar tayo. Saan tatang? Sana mabalin na panawan na kami nga giina. Sana mabalin. Napalalo ti panagsangsangit ni aling nga asawak iti daydi akanito manang Emmy. Naimatangak ti amin, agsipod takadagidi akanito, at daak amis mo iti balay da katugangak, gaputak kinonsabos ko ida. Kinasaritak dagiti katugangak, maipapan iti plano, apagparangek akampay idi, kat simurot akon iti amok, kat pinanawa kon ti pamilya, tapno mawaknitan laeng ti panunot ti asawak. Kat maamiris na nga awan pateg ti namateryalan abanag, takapatgan pay laeng ti panagbalin anapudno iti tao nga ipatpateg, ken ti saan anamulitan nga estado mi nga agasawa. Kat sa anak matanapaay, tanamin pinsan ang nagbaliw ti asawak. Nalabit amas daaw kamanang, kastamoten dagiti dumdumngeg, ngam mamati kayo man wano saan, maipanakkel ko nga ibaga analapdak ti sulisog, kat saan ang nagbaligi anang dadael iti kinapudno ti panagayat ko iti asawak. Pudno amin tinakalanad iti surat ko maipapan iti nagbalin nga amok, ngam idi kinasaritak iti nalapat, naawatan, ken rinaem na matlaeng ti kinatibker kano ti self-control ko. Tidakkel agatad nga imbatik idi iti asawak, jak ilibak ang nagtaod dayjay ken ni madam. Jak ko maawatan daydi agatad, ngam impilit na nga laek, katukad ti panagbalin alimad ti amin. Daydi matlaengen tinaudi a panagkita mi, tadagos matlaengen ang nagsubli idi iji abroad daydi madam. Daydi ko nakon dito'y maudi a paset ti surat ko manang, agsipod ta iti kangitingitan ti COVID, nakita ti impose ti anak ni madam, nga iso kat pimusayan, banag anang tadmatlaangan kanyak iti kirad anang isalaysay iti padas ko. To'y nalaos nga agyaman, Victor. Victor, pagayam ko, saludo aken ka. No siyakla maysa, narigat at talaga apat yan, nga dapay lagayam dagiti lalaki, akabaalan dati lumiklik iti sulisog. Ngam gapuken ka, napunas day ta apamati, ket namnamaek nga adupay laeng dagiti kasken ka, anatibker amang saranget iti sulisog, tapno saan amadadael ti imbangon da pamilya, ket agtalinaed ti kinaragsak da aginggat inggana. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pinto